Ingdeng pho lakha kre-isi Rangsali Police Station along Special Booth Level Visit EM Richard Tokbi kahumri dam. Chiti niphai 24 arni lakha 26 nong Duarbagori MAC constituency under Rangsali Police Station along 5th Special Booth Level Visit EM Richard Tokbi kahumri ajaimek peman pon. Rangsali Police Station EM Richard Tokbi Special Booth Level Visit kahumri dam ahut Rangali Tiniali pen Rangsali Monday Market along an EM Richard Tokbi aphan bike car rally padoponsi EM Richard Tokbi aphan kangthum karni ajaimek dengpon. Meeting chengche aphrang Rangsali Durga Mondir ahem EM Richard Tokbi arideng pen phita ingtipponsi Mondir ahem ingpupon. Bangso aphi meeting chengponsi mei along Rangsali BJP Local Committee President Sonjoy Tokbi pen kacharipon, mei along Secretary Samson Kro pen alohi pachini lapen mei kepha alamthe thanpon. Bangso amei along kachetongdun lake Karbi Anglong Autonomous Council Education EM Richard Tokbi, Duarbagori BJP Mandal Committee President Amoron Terang, Duarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar, Dolamara Town Chairman Mongol Sing Terang, Duarbagori BJP Mandal Secretary Daniel Terang, Tara Adong SGP Khorsing Hanse, Rangsali GB Khoi Terang, Duarbagori BJP Mohila Morcha President Kache Singnarpi, Vice President Kajok Rongpharpi, Assistant Secretary Morjina Terangpi, lapen District BJP Mohila Morcha members Rinu Singnarpi atum pen chenglok, Duarbagori BJP klembangphu bangphi atum penang an chetongdun. Labangso amei along Congress lapen APHLC asong pangrumpet pen 140 ahemtun atum aphan joining program EM Richard Tokbi arideng pen dengpon. Meeting dobom ahut Rangsali Adivasi atum Jhumur dance kekan sitame paklangpon. Lapen EM Richard Tokbi Rangsali Durga Mondir office ahem ta scheme dengponlo. Pen Rangsali DCLP School boundary wall sitame scheme dengponlo. Non tender call chot anvetlo. Anchot ta kalisi Rangsali Police Station along ke Council election ahut punon, MLA election ahut punon, MP election ahut punon, kaita BJP si haiver. Lasi Rangsali Police Station aphan ke hemso, old age pension, Orunodoi, ration card amokha anta keron pahomanji puta EM Richard Tokbi ahin pen ningjepon. Deithor main town lapen Dolamara papleng thor atovar sitame prapjin pen klemponvekpo puta EM Richard Tokbi pen ningjepon. Duarbagori pen Moses Terang nangkelo abirta, The Leading Side News. Pini Duarbagori media akorte atum aphan aphrangsi neli ning kangsam akardom pajirlo. Pini Rangsali dak polling booth committee along mate special booth visit laso amei along ning arongpik kangja itum aprogram isi ka-success ponsi thekponlonglo. Je pini nangtum thekponlonglo, ongdung a-members atum pini nangkejoin dung atum tame thekponlonglo. 114 a-family do. Congress Jameson Terang, Bijuli pen, lapen Simon Terang, APHLC a-leader, Bijuli pen, lapen penang an a-polling pen nangkejoin dun atum kedo pen ajok pini 114 a-family atum itum along pini BJP along nangchepa-ok dun. Netum ning aklong pen si alangtum aphan welcome lo. Lapen nangtum sitame thekponlonglo, a-polling tin along ke-visit pon sitame nangtum theklonglo, ongdung amonit pen keklem kedam kadokave, lake BJP isi a-family mate kethekponlong pen ajok ong kevangji arni MLA election aphan si netum preparation non pensi klemponbomlo. Lasi ningtheponbomlo je jate je ongdung a-vote pen MLA election ke haiponpo pusi ningthelo. Lapen Bokajan LA abangke nine polling station visit lo. Lapen Howraghat 14 polling station apai itum along tin a-polling station itum visit ponji, program dengponbomji. Lapen laso dak ke Itum zonal festival do, Durga Puja, lahai kadokave do pen ajoksi ingtonji, mo October pen ajok pensi ako itum start ponji, lahai program do-an sitame, ko a-polling team along sitame neli visit ji. Already neli pet pen, mane neli already Daibor Terang arong lo. Longni do ladak je network a-problem do pu ajoine si neli DC along already kepitanglo. Duarbagori along konatsi network do nangji ma. Halaso abang akenangsot do non apor ahut. Social media adin pen na. Lapen online pensi keporhi pen ketap pen sitame lahai pensi kelong pon ajoine lasi kesung do theklong. Sitame alangtum nang survey po lahai pen langsi kadokave adim along nangtum nangchinilo population wise alam pen ta alangtum lang pondet titi. Lasi halaso adim along ne kepidun lapu area pen Kekang Adong along pen chenglok, Thevang along, Songron arong, Bithe Bitha pen chenglok, kipi pon do. Longtin along tame already kipitanglo, DC alongsi do lapen nonke already Guwahati along laso alo abang PLO pusi neli DC office pen sitame birta long ponlo. Nirola Phangchopi pen sitame neli chingki long DC pen ta. Je lahai kadokave akam je netum along ke network a-problem do, lasi lahai nanglang pon-e pu laso alamthe mesa pachini ponlo. Karbi Anglong District Congress Committee President ahem tori pinong nok pen Duarbagori angkang along BJP atum program dopik lapen mass joining pina anbi lake akai Roton Engti aphan kaphere ajok laso alam. Roton Engti ke aphrang MAC kethurcheng 2017 ke independence kethur ko kaphere bonde. Oh, neke halaso ke independence kajap. Alang ke BJP pensi kethur thula, ruling thula. Kehai lote CEM si kepiji pu. Inde halaso neke inde BJP alangtum si kedun papra, ticket kelong papra. Kopisi kephere la. Nonke neke ruling alongsi kedo. Central along ta BJP, state along ta BJP, Karbi Anglong Autonomous Council ta BJP. Kopisi kephere lang mati ko nangthan. Di, ma kali ma. Malo lake nangthan. Kali. Social media along. Lahai chethan bompo, la nije bom. Seta ne jongsi ke, halaso 2017 ahut. Je ne pherere pon ne non kevangji 2027 ke kosonsi ne kephere la. Akali ma kalang di. Ha? Neli pupe he. Ne opposition aphan underestimate kemkle. Ne ningje ta ningjeje ke. Ahok pe lang ne ningjeje ke pini. Amen ta en-e ne ke. Ne sorsar se ke. Ma ke sorsar arjulong ma. Ne sorsar se ne ningje ke. Sitame jongsi nangtum media atum si nephan nangkarjulo pon hengthan nangkok kephere pu abang ke avi. Pherere ko. Ko Bokajan LA, MLA, Roton Engti si thurji pu ma. Aphrang lo thurelo Remphrat kente. Remphelo kente, Momin along, Doctor Numal Momin along. Di, halaso ta Karbi atum thurpaklo ko. Lake thurpak atum si nonke BJP alongsi nangdun thula. Ha, Laichan Engleng pen chengloklo ke KSA atum. Ha? Ma kali ma. Karbi pu kamatha pen ajoine si thurpaklo kente. Halaso ta ante BJP along nangremdun retlo kente. Lake kephere ke avelo ti. BJP atum ke kaphere avelo. Mang pu. Di. Lake already mo ta neli meeting speech along ta ningjelo. Je PWD dak Autonomous Council pen ke tangka ke komre. Halaso pen ajoine si tovar BJP pen ke itum Doctor Himanta Biswa Sarma aphan sitame choningrilo, itum Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok. Jate je Duarbagori along tovar aphan akesung do. Halaso kamatha pen ajoine si netum already, so aphan scheme along kepalutdun already dotanglo. Sitame phase wise pu ahormu do. Phase wise ke non kipitang ke already tender call kuritang ke Nangtum tame ne apithang, abitai bitai ningje ingtungtelo. Kalima. Athe nangtum ta tender alo ta theklonglo. Kadokave ta nangtum thekponlonglo. Tender notice thekponlonglo. Lahai lore ke neke RTI kali ko thengpi arvo pen entry pu chudare kalilo. Monit ta arjap lunpo, tangdet pen aphi arjap lunpo neta. Ma kalima. Ha? Halaso nangthekdunlongpo nangtum. Neta halaso ke arjap lun pensi paklangpo, netum atovar ta jutang alo pen. Ma kalima. Di, matro apor nangji mate ajat akam tame. Di, Rome was not built in a day. Ajat akam tame. Itum BJP sorkar non si ningkan kep la. Putangte Congress sorkar ke ha asadin kelong pensi Congress lo. Indian National Congress si ha Jawaharlal Nehru adin pensi Congress lo. Pini ke laso jongsi klemlappo putangte hala Congress adun ahut klemlaplo pune ite klemjokloji apotlo ma dinde. Sitame pini arni development ke Karbi Anglong along nangtum theklongji, Team Karbi Anglong a leader Doctor Tuliram Ronghang CEM mandet pen ke nangtum theklonglo keklem kedam paphrangpon. Lasi ne la-ansi pini dolang pute nang arju tame. Chok.